Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya berkesempatan bertemu chit-chat bersama dengan seorang penganalisis politik, Saudara Aris Dani Ahmad, orang Sedakan dan menjadi Orang Sabah. Sabahan, orang Sedakan. Jadi hari ini saya dapat bertemu santai-santai chit-chat kita chit-chat berkaitan dengan politik semasa hari ini. Kemarin kita sudah dapat Perdana Menteri baru, Ismail Sabri Yunus, kan? Itu namanya susah mau diingat namanya, pasal orang yang belum begitu popular di kalangan dia orang dia, tapi di Malaysia agak kurang popular. Dan selepas itu kita akan meminta pandangan beliau sebagai seorang analisis politik yang juga menjadi moderator, yang juga menjadi pengarah eksekutif, pengarah warisan online, di mana dia punya pengarah eksekutif itu ialah Saudara Tasabit. Jadi dia sentiasa bekerja untuk memangkin minda rakyat dalam usaha bersama-sama berfungsi berbagai isu semasa, cerita isu semasa tentang politik. Dan kami ini memang bercakap spesialis lah tentang politik. So Saudara Aris Dani kita sudah makan, dan saya sendiri sudah makan telur setengah masak, dan kita santai-santai di satu restoran, namanya restoran di Kepayan ini. Sambil itu kita duduk-duduk sambil cerita-cerita, kemudian dia akan cakap tentang apa yang terjadi sebenarnya di Malaysia. Okey, saudara. Saudara sebagai seorang analisa politik di Sabah dan juga khususnya di Malaysia, saudara telah banyak bercakap tentang politik semasa. Apa pandangan saudara tentang pemilihan Perdana Menteri ini? Sama ada Perdana Menteri sekarang ini boleh berjaya ataupun sebaliknya, karena ia yang dipahamkan ia wujud hasil daripada perpecahan dan ketidaksenang hati dan kumpulan mereka daripada UMNO itu sendiri dalam perkaitan itu. Cuba bagi pandangan itu. Mengikut perlembagaan, dan ini adalah kuasa diri yang maha mulia daripada Ketua Agung sebagai pertukan, ya, karena beliau mendapatkan yaitu ST yang tertinggi 114, ya, berbanding dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim 105. Tetapi kalau kita melihat dari segi karisma, ya, keterampilan, kemudian pengalaman dan juga kepimpinan, ya, kebolehan yang ada pada Ismail Sabri, ya, beliau bukan seorang yang dapat menyatu padukan, ya. Kita tidak yakin dan tidak percaya bahwa beliau dapat menyatu padukan, ya, pemimpin-pemimpin yang ada di Malaysia ini. Jadi pelantikan beliau sebagai Perdana Menteri Malaysia akan teruji, ya, karena mampukah Ismail Sabri menghadapi dengan ujian tersebut, karena sokongan yang diberikan oleh Tan Sri Mahidin Yassin, yaitu Bersatu ataupun PN, kepada Datuk Ismail Sabri dengan bersyarat, yaitu beliau tidak mau ada kemudian kluster mahkamah yang dilantik sebagai menteri, kleptokrat. Dan mampukah, adakah Ismail Sabri tidak akan melantik presidennya, Tan Sri Datuk Dr. Zahid Hamidi, ya, sebagai menteri. Begitu juga dengan Bosku. Kemudian adakah Ismail Sabri akan melantik Azmin Ali sebagai menteri? Kalau tidak, dan halangan lagi ialah GPS menyokong Ismail Sabri ataupun UMNO, ya, karena atas sebab-sebab politik untuk kepentingan Sarawak, ya. Dan di situ pun bersyarat juga, adakah Ismail Sabri tidak akan melantik, ya, orang yang telah melompat. Nah, kemudian ini masalah juga kan? Masalah besar ini. Dan adakah Ismail Sabri akan melantik jawatan kedua tertinggi Malaysia, timbalan Perdana Menteri Malaysia kepada Sarawak? Dan yang sekarang sedang mengacau, Jeffrey pun
mau juga. Ya, walaupun Jeffrey ini bernafsu juga. Ya, walaupun Jeffrey ini hanya satu kursi, tetapi dia cakap, "Wih, aku ini timbalan pengurus PN, Pak, Malaysia." Jadi ini akan dan keabsahan ini ya kita lihat apa yang akan berlaku apabila nanti diadakan undi percaya di parlimen. Nah, kalau tahulah pemimpin-pemimpin Malaysia ini, ya mereka ini ya mesti ramai tidak puas hati. Jadi inilah yang kita mengatakan bahwa mampukah Ismail Sabri ya menyelesaikan kemelut politik ini barulah ya menstabilkan politik Malaysia ini dan juga menyelamatkan Malaysia ini daripada kancah kemelut dan juga musibah yang melanda. Okey, saudara. Ini kami santai-santai di kedai kopi, kita chit-chat sahaja. Jadi tiada masalah. Ini satu pembaharuan media. Kami cuba dengan sedaya upaya untuk sama-sama berfungsi penceritaan berdasarkan pandangan, penglihatan dan pandangan-pandangan yang ada daripada saudara Aris Dani Ahmad. Okey. Dia ini sebagai seorang guru, bekas pendidik, bekas pensara di sebuah college. Kemudian lepas itu dia juga menjadi planter kan di perdagangan, CEO dan seorang pemegang ijazah sarjana muda dalam bidang pentadbiran perniagaan. Bukan. MBA in Plantation Technology System and Dia Management. cakap apa MBA in Plantation Technology System and Management. So saya fikir he is the right person to talk about what happened to our Malaysian polity, and then we have to share. Thank you. So that's why saya invite dia secara citat saja. Jadi santai. So, saudara, kalaulah sekiranya sudah terjadi penyusunan yang saudara katakan tadi, mengatakan bahwa adakah dia melantik menteri ini daripada golongan praseja, sebab ini disyaratkan oleh Muhyiddin Yassin yang tidak mau, dan juga ada syarat diletakkan oleh GPS juga meletakkan syarat. Apa pandangan saudara tentang ura-ura mengatakan bahwa ini ura-ura cakap netizen cakap di kedai kopi dia cakap, "Woi, Zahid Hamidi adalah timbalan Perdana Menteri." Okey. Selepas itu didengar lagi Hishamuddin akan menjadi Menteri Luar kembali. Kemudian selepas itu bosku akan mendapat satu portfolio khas dia. Itu bukan bosku, bosnya. Bosnya lah, bukan bos kami ya. Bukan. Bos diorang. Akan dilantik sebagai seorang daripada menteri ataupun penasihat di kementerian yang berstatus menteri. Dan apa pandangan saudara? Adakah kebarang kalian kerjaan hari ini akan mencampuri urusan yang terpalit kepada mereka itu di mahkamah? Bosku Zahid Hamidi, siapa lagi tu di Sabah itu, Bom Mukhtar dan ramai lagi. Adakah saudara macam ada nampak pandangan saudara? Sebenarnya inilah tujuan objektif yang mereka ya, daripada mereka menyokong PN jadi kerajaan, kemudian mereka juga menjatuhkan PN ini sampai tumbang. Dan lucunya pula PN sendiri ini menyokong mereka. Jadi pertama UMNO dengan PN ini 2 kali 5 juga. Ya, 2 kali 5. Tetapi ini tidak mustahil akan berlaku karena ini adalah tujuan mereka. Ya, tujuan mereka. Tetapi jangan lupa Tazim Muhyiddin Yassin telah memberikan syarat. Tidak mau ada kluster mahkamah dilantik sebagai menteri. Tetapi Ismail Sabri siapa? Ismail Sabri bukan presiden parti UMNO. Dan kita sudah pun mendengar ya apa yang kata-kata daripada Ismail Sabri dalam satu mesyuarat, bahwa mereka telah berjaya yaitu dari segi menjatuhkan Tazim Muhyiddin Yassin, menyumbangkan kerjaan PN, menumbuhkan kerjaan PN, kemudian darurat dan sebagainya. Jadi mereka mesti mendapat satu kepentingan. Jadi kalau ini yang berlaku, ya, takkanlah dia tidak mau bagi tempat dengan presidennya. Kalau dibagi lantik menteri, apa akan berlaku? Maka akan berlakunya campur tangan untuk menyelesaikan ataupun dalam case mahkamah mereka. Karena ini juga untuk survival UMNO.
kalau ini orang-orang tycoon ini, orang-orang yang senior pengalaman seperti bayangkan ya, yang terlibatnya yang ada case yang kita sudah ketahui seperti bosnya, bukan bosku, bosnya Zahid Ahmidi, kemudian Bo Mokhtar dan beberapa orang lagi yang lain. Jadi kalau ini yang didapati bersalah dan sebagainya, maka UMNO ini akan menuju ke menjunam, kehancuran. Jadi mereka ini adalah untuk survival. Oh, bahaya. Jadi apa akan berlaku? Apa akan berlaku? Jangan ingat, di Malaysia ini bukan hanya UMNO, bukan hanya PN. Dia ada Sarawak, dia ada juga Sabah. Jadi 105 itu bukan angka yang kecil. Nah, tengok, nampak. Jadi ini yang kita lihat, sebab itu kita pernah katakan kalau ini berlaku, inilah cabaran, ya, cabaran utama yang menguji, yang saya rasa, yang saya agak sebab Perdana Menteri Malaysia baru yang belum lagi sah, kalau selepas angkat sumpah baru sah, mampukah beliau menghadapi ujian dan cabaran ini? Sedangkan beliau tidak mempunyai karisma, tidak mempunyai pengalaman yang hebat kepimpinan, jadi keadaan ini akan bercelaru. Jadi maksudnya ini recycle government saja, ya, karena orang yang sama. Jadi apa yang akan berlaku? Oh, bahaya. Kemelut politik tidak diselesaikan, stabilan politik masih lagi. Ini bahaya. Dan kemudian kita tidak dapat menyelamatkan Malaysia bebas daripada segi ekonomi kita, keuangan kita, kemudian kesehatan, kemudian lepas selain daripada itu pendidikan anak-anak dan juga isu sosial dan pengangguran yang semakin hari makin meruncing. So kalau macam begitu kita boleh istilahkan kerajaan yang hari ini seperti talur di hujung tanduk. Ini di ujung garpu, bro. Oh, di ujung garpu. Tapi sudah pecah. Di ujung garpu, tapi ini sampel saja lah, contoh. Jadi maknanya kerjaan perikanan nasional dalam keadaan yang serba salah. Ya, sebab itu saya mencadangkan, ya, ini pandangan pribadi saya dan juga ada ada pandangan orang-orang tertentu yang viral bahwa dalam pelantikan, kalau Malaysia ini mau merubah, mau menyelamatkan Malaysia, pelantikan di Malaysia ini Perdana Menteri, pertama kerajaan, of course kerajaan perlunya ada majority. Tetapi dalam majority itu untuk pemilihan Perdana Menteri adalah dipilih berdasarkan dengan merit, keupayaan dan kemampuan. Saya bagi saudara 1 minit untuk gulung. Berjayakah kerjaan ini? 1 minute. Berjayakah kerjaan ini? Ismail Sabri kalau sudah angkat sumpah kamu menjadi Perdana Menteri Malaysia, keabsahan beliau akan diuji di parlimen, ya. Dan keadaan ini kalau saya lihat mengikut daripada karisma, keterampilan, pengalaman dari Ismail Sabri, ya, saya tidak yakin. Beliau akan gagal karena atas yang kita sudah bincangkan tadi itu. Thank you very much. Ya, sama-sama. So masa tidak mengizinkan, limited edition. So we want to continue. We want to chit chat this another VC. So thank you very much for watching, and don't forget to subscribe, share, and like. Oke, terima kasih penonton.